64 дробныя аварыі, у якіх пашкоджаны толькі транспартныя сродкі, адбыліся ў Брэсцкай вобласці літаральна за некалькі гадзін падчас раптоўнага снегападу 18 лістапада. 46 з іх непасрэдна ў Брэсце. Наши уважаемые водители не были готовы к таким погодным условиям. Несмотря на то, что и госавтоинспекция, и синоптики предупреждали, что в воскресенье ожидается и снег, и гололед, и гололедица, и понижение температурного режима. У другіх чатырох дарожна-транспартных здарэннях загінуў адзін чалавек. Чатыры атрымалі раненні рознай ступені цяжкасці. Молодой человек, 28-летний, совершил наезд на свою односельчанку и, самое страшное в этой ситуации, оставил место происшествия. Супрацоўнікамі брэсцкай мытні выяўлена 99 адміністрацыйных правапарушэнняў на мяжы. В пункте пропуска Козловичи было выявлено два случая незаконного перемещения через границу пиротехнических изделий общей численностью свыше 130 тысяч единиц. По предварительной оценке, стоимость данного товара составила свыше 5 тысяч белорусских рублей. Брестская таможня напоминает гражданам, что перемещение через границу пиротехнических изделий физическим лицам в качестве товаров для личного пользования запрещено. 12 пажараў зарэгістравалі супрацоўнікі МНС. Пашкоджана 6 пабудоў, адзін аўтамабіль, чалавечых ахвяр няма. Один человек пострадал в результате несчастного случая, произошедшего в деревне Малые Косичи Брестского района. Здесь, на территории садоводческого товарищества, произошел разрыв твердотопливного отопительного котла. Мужчина, хозяин блочного дома, в это время находился в помещении топочной. Визуальных повреждений строительных конструкций строения не обнаружено, однако мужчину с травмами доставили в больницу. Найбольшая колькасць злачынстваў за мінулыя выхадныя зафіксавана па лініі крымінальнага вышуку – 20. 17 из них по линии уголовного розыска. Установлено 12 лиц, совершивших преступление.